Indik pamargi saking KPU Bangli, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Bangli sampun ngayahin dasaan krama antuk pindah memilih ring pemilu warsa 2024 sane jagi rauh. KPU Bangli ngwatesin pangurusan pindah memilih kantos 15 Januari warsa 2024, ebulan sedurung dina pencoblosan. Komisioner KPU Bangli Putu Anom Januwintari maosang paiketan dane sampun mungkah ayahan pindah pemilih daweg katetepangnyane daftar pemilih tetap DPT duk 21 Juni sane lintang. Daweg ayahan inucap kabungkah kantos mangkin, KPU Bangli sampun ngayahin 87 diri pemilih pindah memilih santukan wenten pindah domisili. Paiketan dane nyiagayang 72 posko layanan pindah pemilih ring suang-suang PPS miwah pat posko ring suang-suang PPK. Lianan punika, kawentenan posko layanan pindah pemilih taler kabungkah ring kantor KPU Bangli. Layanan pindah memilih inucap kasiagayang antuk ngwantu kramane sane sampun terdaftar ring DPT, nanging santukan ngarepin piambeng mutusang antuk ngawigunayang hak pilih ipun ring TPS tiosan. Anom ngwedarang wenten sia prasarat ring ayahan pindah memilih, inggih punika, kapertama, santukan wenten tugas ring genah tiosan, kantun nglaksanayang rawat inap, ngarepin bencana, dados tahanan rutan, lapas, penyandang disabilitas sane karawat ring panti sosial, nglaksanayang rehabilitasi narkoba, maswagina ring dura genah domisili, nglaksanayang tugas belajar saha wenten pindah domisili. Pangurus pindah memilih sida kamargiang yening krama rauh langsung ka posko antuk makta kartu keluarga miwah KTP. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.